Сочийы уыдис Уӕрӕсейы хуыздӕр хореографион къордты фӕндзӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс. Цӕгат Ирыстонӕй дзы архайдта кафджыты къорд «Фидӕн». Фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Цыппӕрӕм хатт систы ерысты уӕлахиздзау. Уымӕй уӕлдай ма рамбылдтой грант дӕр. Ӕрвылбон сӕхиуыл куыд кусынц, уый йӕхи цӕстӕй федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дойаты Милана кафджыты къорд фидӕнмӕ цӕуы дыууӕ азӕй фылдӕр. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ къухы бирӕ бафтыд. Къордимӕ дыууӕ хатты ссис ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы уӕлахиздзау. Кафы зӕрдиагӕй ӕнувыд у ирон аивадыл. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ирон кӕфтытӕ. Ӕмӕ куы рбацыдтӕн ардӕм, уӕд уыдтӕн ацы группӕйы ӕмӕ И фӕстӕ ахуыр кодтам ирон националон кӕфтытӕ симд, хонгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕгӕндӕгӕн кафт, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон нӕу нырма кафын, фӕлӕ тых кӕндзӕн, цӕмӕй мӕ бон суа. Фыццаг къахдзӕфтӕ сфӕлдыстадон къорд фидӕн кӕны ӕнтыстджынӕй. Фӕсивӕд архайынц алыгъуызон конкурсты ӕмӕ фестивальты. Кафгӕйӕ ӕвдисынц сӕ миддуне ӕмӕ се нкъарӕнтӕ, уый уынынц сӕ ныййарджытӕ дӕр. Тынг зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ ӕрсӕм ӕрбауайын арӕх ӕмӕ сӕм кӕсын ӕмӕ фыццаджыдӕр сӕ разамонӕг тынг мӕнӕ цы раст цыма йӕхи сывӕллӕттӕ сты, афтӕ сыл узӕлы. Сочийы цы аивадон ӕркаст уыдис, уым дӕр та фесгуыхтысты. Уӕрӕсейы хуыздӕр хореографион къордты фӕндзӕм конкурсы адӕмы сӕхимӕ ӕркӕсын кодтой. Цӕгат Кавказы националон кӕфтытӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Сӕ кармӕ гӕсгӕ ӕртӕ къорды дӕр бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Хистӕр къорды архайджытӕ та ма уымӕй уӕлдай райстой грант. Ахӕм ӕнтыст сӕ къухы бафтыд сӕ ахуыргӕнджыты руаджы. Я в свое время поездил. Бирӕ рӕтты уыдыстӕм, фӕлӕ нӕ Сочийы куыд суазӕг кодтой, афтӕ никуы. Поездӕй фысымуатмӕ нӕ бон цыд фӕткмӕ гӕсгӕ. Нӕ уавӕртӕ уыдысты тынг хорз. Бассейн, ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн, уӕдӕ денджыз дӕр хӕстӕг. Хӕринагӕй дӕр нӕ цух нӕ уагътой. Сывӕллӕттӕн сӕ балц уыд бӕрӕгбоны хуызӕн. Аивадон къордыл цӕуы авд азы, ис дзы 140 сывӕллоны. Къорды репертуары ис алыхуызон кӕфтытӕ. Репетициты фӕстӕ кӕд тынг бафӕллайынц, уӕддӕр сӕ цӕсгӕмттӕ вӕййынц рухс ӕмӕ хъӕлдзӕг. Сочийы цы хца рамбылдтой, уыдон бахардз кӕндзысты ног сценикон уӕлӕдарӕсыл. Мах галуаны ис цыппар ӕрмӕстдӕр адӕмон кӕфтӕ чи кӕны, ахӕм стыр къорды. Ӕмӕ уыцы ӕртӕ къорды, ӕртӕ къорды дзы вӕййынц алы афӕдзы ӕрдӕг дӕр. Кӕмдӕр ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтимӕ ссӕуынц, фыццӕгӕм бынӕттӕй дӕлдӕр никуы ӕрбасластой. Махӕн дӕр бон цӕмӕй сын ӕрмӕстдӕр цӕмӕй сӕ уавӕртӕ рӕсугъддӕр уой, райдзастдӕр уой ӕмӕ цӕмӕй ныййарджытӕ куыд уыной ӕмӕ мах дӕр ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ сӕ фылдӕр куыд кӕной ардӕм ӕмӕ ирон адӕмон сфӕлдыстад уӕлдӕр-уӕлдӕр куыд кӕна, уый нӕ фӕнды, ӕмӕ мах дӕр иуыл архайын нӕ бон цы уымӕй. Фидӕн ахӕм ерысты уӕлахиздзау цыппӕрӕм хатт ссис. Ныртӕккӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕндӕр конкурстӕм. Афӕдзы кӕрон иумӕйаг концерттӕ хъуамӕ радтой цӕцӕйнаг ансамбль «Заманко-имӕ». Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.